Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Komisi 4 DPRD Banjarmasin menilai beberapa SKPD nang bermitra dengannya memiliki kinerja bagus. Walaupun memiliki banyak persoalan, namun hasil dari pelaksanaan anggaran di tahun 2021 banyak nang tercapai. Bahkan jika dipersentasikan untuk pelaksanaan kinerja maupun pelaksanaan anggaran, yaitu mencapai 80%. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menilai beberapa SKPD yang bermitra dengannya memiliki kinerja bagus, walaupun memiliki banyak persoalan, namun hasil dari pelaksanaan anggaran di tahun 2021 banyak nang tercapai. Bahkan jika dipersentasikan untuk pelaksanaan kinerja maupun pelaksanaan anggaran mencapai 80%. Demikian dipadahkan Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Arupah Arif, wayah ditakuni Prima TV usai melakukan pembahasan LKPJ 2021 tengah hari Rabu 6 April 2022. Politisi Partai Persatuan Pembangunan ini pun meminta seberataan SKPD yang menjadi mitra Komisi 4 untuk lebih giat lagi dalam melaksanakan pekerjaannya, sehingga pencapaiannya bisa 100%. Pengharapan ini, ujar Arupah Arif, sangatlah beralasan demi menunjang perbaikan wan kesejahteraan warga di Kota Seribu Sungai ini. Selain itu, untuk meningkatkan perekonomian wan pembangunan serta pendidikan nang nantinya bisa merata di lima kecamatan di Banjarmasin. Menurut Arupah Arif, kinerja SKPD dalam pelaksanaan anggaran harus pula melihat dari segi manfaat, sehingga harus didahulukan. Dan hasilnya menurut kami memang banyak persoalan yang di 2021, tapi dari segi kinerja dan hasil daripada apa, pelaksanaan anggaran di tahun 2021 itu memang cukup bagus dari apa, dari presentasi untuk pelaksanaan kinerja maupun pelaksanaan anggarannya itu di atas 80%. Artinya ini cukup bagus dari pelaksanaan semuanya, Pak, lah. LKPJ-nya. Arupah Arif menambahkan, kinerja SKPD sebagai mitra Komisi 4, terutama Dinas Kesehatan wan Dinas Pendidikan, agar lebih gencar lagi mengedukasi warga dari segi kesehatan wan pendidikan, supaya warga tetap sehat wan memiliki pendidikan nang layak.